Long nights alcohol and mysterious delights Not sure if this is going to be right You're like a butterfly which is afraid of heights Ja, hallo alle zusammen, mein Name ist Sophie Chassé Und in der nächsten Ausgabe des Acoustic Player zeige ich euch in meinem Gastworkshop Anhand meiner Songs If You Only Knew ein paar Groove Hacks Ich freue mich auf euch